Kab mob ntshav qab zib tshwm sim los qhov twg? Kab mob ntshav qab zib tshwm sim los ntawm kev tuav tswj thaj qab zib siab qis hauv peb lub nrog cev. Yog li ntawd peb tus po yog ib tug uas tseem ceeb, peb tus po yog ib tug uas tsim tau hormone insulin los mus tuav tswj thaj qab zib uas nce siab nyob rau hauv peb lub cev, thiab kuj tsim hormone glucagon los mus tuav tswj thaj qab zib uas qis nyob rau hauv peb lub nrog cev ib yam nkaus. Yog li ntawd ne, thaj qab zib uas nyob rau hauv peb lub nrog cev pos kab tib lawm yog pes tsawg ham pes tsawg? Nws yog 70 ham 120. Yog hais tias koj muaj thaj ntshav qab zib siab dua 120 mus txog 200, 200 nce lawm, txhais tau hais tias koj muaj ntshav qab zib lawm. Ho yog hais tias koj ho muaj ntshav qab zib tsawg dua 70 los kuj txhais tau tias yuav muaj teeb meem rau koj ib yam nkaus. Yog li ntawd peb los mus xum thiaj tias ob tug tib neeg, yog ib tug muaj thaj qab zib tsawg, ib tug muaj thaj ntshav qab zib siab, tus twg yuav phom sij dua? Hais kiag lawm hais tias tus muaj ntshav qab zib tsawg nws yuav yog tus uas xub tag lub neej txoj sia, vim ntshav qab zib tsawg nws an tab lais dua ntshav qab zib siab. Yog li ntawd xam hej uas ua rau peb muaj npaum vam yog los qhov twg los? Ib yog los ntawm peb tus po uas muaj npa nham lawm, peb noj zaub noj mov muaj xam khe mis mus ua rau peb tus po muaj npa nham lossis noj tshuaj luam ntau mus ua rau peb tus po muaj npa nham tsis xam maj tsim tau hormone insulin los mus tuav tswj thaj qab zib siab ntawm peb thiaj li ua rau thaj qab zib ntawd los mus xav xum nyob ntau rau hauv peb cov ntshav nqus tsis tau tawm los mus siv rau peb nrog cev phaj pem phab las ngas rau peb thiaj li ua rau peb muaj ntshav qab zib tau. Qhov thib ob yog hais tias peb tus po tseem tsim tau hormone insulin los mus tuav tswj tab sis ua rau peb lub nrog cev no muaj npa nham, peb nrog cev tsis xam maj ua hauj lwm nrog rau hormone insulin tau, tsis muaj kas xiaj toj pab xam ngas nrog hormone insulin lawm, ua rau peb lub cev no muaj kas dwb insulin lawm thiaj li ua rau peb thaj qab zib ntawd nce siab thiaj li muaj ntshav qab zib tau thiab. Yog li ntawd thaum ib tug tib neeg twg mob tus kab mob ntshav qab zib no lawm thiaj li muaj a kas tshwm sim li cas rau nws? Xws li ib, yuav ua rau nws tso zis ntau, vim hais tias thaj qab zib nyob rau hauv nws lub nrog cev nws cov xais lwaj ntau, thaum los txog rau ntawm lub qhaib laam, lub qhaib laam tsuas hav txaus li nws siv xwb, lwm ntawd nws yuav tso nrog koj cov uas zis los mus lawm. Ces thaum nrog tso nrog koj cov zis los mus thiaj ua rau koj tso zis no ntau, thiab thiaj ua rau muaj qee leej qee tus uas tso zis muaj qab zib. Tsis tas li ntawd xwb, qhov thib ob ua rau koj nqhis dej. Vim li cas thiaj ua rau koj nqhis dej? Vim tias koj tso zis ntau dhau lawm ces ua rau koj cov dej nyob rau hauv koj lub nrog cev nws los mus tag, ces thiaj li ua rau koj nqhis dej tshaj qub thiab haus dej ntau tshaj qub tuaj. Dhau ntawd lawm kuj ua rau koj sab sab nkees nkees, vim hais tias koj lub cev nws toob kas thaj qab zib nyob rau hauv los mus siv phaj pem phab las ngas rau koj, tab sis koj lub cev tsis xam maj ua hauj lwm tau nrog hormone insulin, hormone insulin tsis xam maj ua pab kom koj cov cuj laas nws duj tau thaj qab zib hauv koj cov xais lwaj los mus siv pab rau koj lub cev lawm. Qhov thib plaub tuaj ua rau koj tshaib plab thiab nqhis khoom noj khoom haus, nqhis zaub nqhis mov ntau tshaj qub tuaj. Twb vim yog hais tias hauv koj lub cev nws nqus tsis tau thaj qab zib ntawd los mus siv rau koj lub cev lawm thiaj ua rau koj lub cev no nws toob kas thaj qab zib ntawd los mus pab rau uas kom koj lub cev no tau thaj qab zib ntawd los mus ua phab las ngas rau koj tus kheej. Yog li ntawd thiaj li ua rau koj muaj a kas tshaib plab, nqhis khoom noj khoom haus, nqhis zaub nqhis mov ntau tshaj qub tuaj. Dhau los ntawd qhov thib tsib, koj lub cev nws nqus tsis tau cov thaj qab zib ntawd los mus siv rau koj lub cev lawm, yuav ua rau koj lub cev ntawd ntev mus, yuav ua rau koj lub cev nws yuav los mus siv koj cov khais mas, yuav los mus siv koj cov khais mas thiab los mus siv koj cov protein nyob rau ntawm koj tus kheej. Yog thaum nws siv ntau mus ua rau koj cov khais mas thiab koj cov protein ntawm koj tus kheej tag mus lawm, los yog tias siv ntau dhau lawm, yuav ua rau koj lub nab nab, yuav ua rau yuag zuj zus tsis nce phaum lawm. Yog thaum peb muaj tus kab mob ntshav qab zib no ntev nyob rau hauv koj lub nrog cev ne, yuav muaj dab tsi tshwm sim, yuav muaj khuam xiaj li cas txuas mus ntxiv? Xws li khuam xiaj qhov thib ib yuav muaj tshwm sim rau koj lub qhov muag, yuav ua rau qhov muag plooj, qhov muag tsis pom kev. Vim hais tias yog thaj qab zib no nyob ntev rau hauv peb cov ntshav ces yuav ua rau peb cov xib lwaj ntawd muaj uas muaj roj tuaj txhaws. Ces yog li ntawd qhov npa nham tias muaj roj tuaj txhaws no, yog tias nws muaj rau saum koj cov hlab ntsha uas nyob rau saum koj lub qhov muag, ces thiaj ua rau koj cov hlab ntsha saum koj lub qhov muag nws txhaws. Ces thaum txhaws lawm ces thiaj ua rau ntshav yug tsis tau koj lub qhov muag, thiaj ua rau koj lub qhov muag nws plooj thiab tsis pom kev. Thiab tsis tas li ntawd, yog cov ntshav no nyeem thiab cov ntshav no uas muaj roj li no los mus khub rau uas yuav ua rau koj muaj ntshav siab tau thiab. Yuav ua rau koj muaj ntshav siab tau thiab. Xws li ntawm qhov thib ob, yuav ua rau koj kiv taub hau, dias taub hau, kiv taub hau. Xws li yog hais tias qhov teeb meem uas hais los no uas koj cov ntshav no muaj roj khub roj txhaws rau hauv, qhov no los mus tshwm sim nyob rau saum koj lub paj hlwb yom, koj cov hlab ntsha saum paj hlwb thiaj li yuav ua rau koj uas cov ntshav mus yug tsis tau koj cov paj hlwb thiaj li ua rau koj kiv taub hau thiab mob taub hau. Yog hais tias cov xib lwaj no nyob rau saum koj taub hau txhaws lawm, los mus yug tsis tau koj koog paj hlwb twg yuav ua rau koj koog paj hlwb ntawd tuag, ces yuav ua rau tus tib neeg ntawd tuag tes tuag taw lossis pes a mab phaj tsis nco tom ntej tom qab los yog cia li ruam. Qhov thib peb, yog hais tias qhov no tshwm sim nyob rau hauv koj lub plawv, yog tias qhov no tshwm sim nyob rau hauv koj lub plawv yuav ua rau muaj roj txhaws nyob rau hauv koj cov hlab ntsha hauv koj lub plawv uas los mus yug koj lub plawv thiab koj lub plawv xa ntshav tawm ntawd, yuav ua rau koj lub plawv muaj npa nham ces yuav ua rau koj mob plawv tau thiab. Qhov thib plaub nws yog ko taw. Ko taw yog yam uas qis tshaj plaws ntawm tib neeg, yog li ntawd uas cov ntshav qab zib ntawd nyiam los mus tog nyob ntau tshaj plaws hauv tes taw uas peb cov xib liaj mus kawg xws li ntsis ntiv tes ntsis ntiv taw no. Yog li ntawd thiaj li ua rau peb pom tau lawm hais tias xuam coob cov muaj ntshav qab zib no ua rau lawv muaj tes taw to lwj xws li phab nyaj npau vam no nws yuav muaj ob pab phej xws li hais los ntawd, heeb thiab tsis heeb yom. Yog cov uas mob tus phab nyaj npau vam heeb yuav ua rau hais tias yog koj muaj nqaij to qhov twg ntiv tes ntiv taw tej los koj kuj yuav has xam zoo tau tu qab. Tiam sis yog tus uas mob phab nyaj ntshav qab zib uas yog npau vam tsis heeb ntawd ces yuav ua rau koj ceev faj tshaj plaws li. Yog tias koj kov riam kov txuas los yog ntxiv khaub ncaws tej ua koob chob ua riam txuas raug txiav rau tes rau taw tej raug koj nqaij to, yuav ua rau nws tsis xa maj nkawm tau thiab zoo tau, yuav ua rau nws lwj thiab lwj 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 lawm xwb. Zoo li peb pom uas ib txhia mob lawm ua rau raug txiav ko taw, txiav ko taw, txiav tes, txiav caj npab, txiav kav ceg li lawm ces thaum kawg tuag xwb. Qhov thib tsib yog lub raum. Lub raum no yog lub uas lim lim ntshav lim dej ntawm peb. Yog tias thaum thaj qab zib no nyob ntau hauv peb cov ntshav lawm ces yuav ua rau muaj npa nham rau peb lub raum thiab yuav ua rau peb cov hlab ntsha ntawd txhaws tuaj mus yug peb lub raum tsis tau, yuav ua rau peb lub raum lim dej lim ntshav tsis tau, kuj yuav ua rau raum tuag thiab, ces muaj npa nham rau raum thiab. Yog li ntawd pom tau lawm hais tias cov tib neeg uas mob ntshav qab zib yog ib co uas an tab lais tshaj plaws uas duam thib tias koj twb tsis muaj mob txog qhov muag, mob txog paj hlwb, mob txog plawv, mob txog raum, tab sis thaum koj muaj tus kab mob no ntev mus yuav ua rau koj muaj a kas mob ib qho twg tshwm sim tuaj, ces nws yog npa nham tshwm sim los ntawm kab mob ntshav qab zib ua rau kawg cov npa nham no tuaj, muaj kev sib cuam tshuam tag nrho. Yog li ntawd tus kab mob no lawm peb feem coob coob lawm mus kho rau hoo maum loj mus cas los lawv yeej kho tsis tau zoo li thiab. Vim tias thaj maum lawv tsuas kho raws koj tus a kas mob thiab lawv tsuas kho tom pais hej xwb, lawv tsis paub kho tub hej ntawm nws thiaj li ua rau nws zoo tsis tau tus qab. Los yog tias nws tsis muaj cov tshuaj zoo yuav los mus kho tau tub hej ntawm koj tus kab mob no thiaj li ua rau koj tus kab mob no zoo tsis tau qab. Xws li yog thaj maum lawv kho tom hoo maum loj lawm yuav ua rau tias yog koj muaj ntshav qab zib ntau ces lawv yuav xij tshuaj mus pab rhuav tshem cov thaj qab zib ntawd kom tsawg kom koj thaj qab zib ntawd qis los kom koj nyob tau xwb. Yog thaum tsis muaj tshuaj pab lawm ces yuav zoo li qub. Tab sis nyob rau ntawm kuv los yog tias nyob rau hauv peb xum du le xub qab phaj ntawm no yuav muaj tus dej tus tshuaj uas yog tshuaj ntsuab thiab xwb, tsis yog tshuaj luam, xa maj kho tau thiab pab tau coob leej ntau tus uas ntsib txoj kev txom nyem zoo li no los lawm. Xws li peb yuav muaj tus dej tus tshuaj los mus kho rau qhov ntawm koj tus po, vim hais tias ntshav qab zib no nws tshwm sim los ntawm koj tus po. Thaum koj tus po tsis ua hauj lwm, tsim tsis tau hormone insulin thiab hormone glucagon, los yog tias koj lub cev no muaj kam dwb insulin lawm, thiaj li ua rau nws nqus tsis tau cov thaj qab zib nyob rau hauv koj cov ntshav los mus siv rau koj lub nrog cev. Ces yog li ntawd peb muab tus dej tus tshuaj los mus kho rau kom koj tus po rov qab tsim tau hormone insulin thiab hormone glucagon, los yog mus pab rau koj lub nrog cev ua kom nws rov qab ua hauj lwm tau nrog rau hormone insulin no los mus tuav tswj koj thaj qab zib siab thiab qis hauv koj lub nrog cev ua hauj lwm pov qab tib thiaj li yuav zoo tau. Yog thaum tus dej tus tshuaj no mus pab tau koj tus po ntawd thiab koj lub nrog cev ua hauj lwm tau pov qab tib lawm ces koj tus po yuav tso tus hormone insulin no los mus tuav tswj thaj siab ntawd yuav los maj mam tshem cov thaj qab zib hauv koj cov ntshav los mus siv rau koj lub nrog cev ua phab las ngas rau koj, ces yuav ua rau koj thaj nab tas ntawd nws tsawg los tsawg los tsawg los, lub los lub los ces yuav ua rau koj tus kab mob zoo tau tus qab nrho. Yog li ntawd tus niam tus txiv tus phooj tus ywg, yog tias koj muaj teeb meem txog ntshav qab zib txhob ua siab deb, hu pw xam rau kuv lossis yog xav tau tshuaj kho mob li cas hu rau kuv, kuv zoo siab muab qha pw xam kev sab laj rau koj tus uas ntsib qhov teeb meem zoo li ntawm no. Koj twb yeem hu rau kuv tus xov tooj tau, kuv tus xov tooj ntawm tes yog 56274437, 56274437, lossis sau ntawv toos rau hauv kuv tus Facebook ntawm no los yeej tau. Ua tsaug ntau. Mas no kuv tuaj kuaj ces tshuav xab me me lawm xwb os, tshuav xab me me ces kuv noj ib ob xuv xwb ces.